Oboitongo. Tata naende egento kende nagogotebia, ase omochando ndoche ore ase efamiri yaito, mosubati oyo ominto nere ne Nyaboke. Nyaboke nere o nere osirire mama pi, ogocha oko na gocha gocha iga iga okorora ng'a iga aria ande bwoye ase asogete okorora ng'a chimbu nchire anyo arusirie oo, oretire ase efamiri eye yaito. Ase eng'encho buna bono iga, tata ndoche nonye inche nyamu nyamusi ase teri moroche eng'encho ago are gotanga buna riria acherete iga iga atusasokerete. Bono iga yaani ndoche ng'a buna bono iga ekero naetera abwo korwa igoro abwo buna ngocha iga, namoumerere igoro aria, isiko aria mwaye, abwate ebirengererio, yaani okonye ausunegete obo yaani aitu aitumatete, agontebia ng'a, ng'a naende nyaboke nachiete ororo omanyete agachia komoumana. Naki omwana o nyaboke bono akare, nki iga morierete na na nyamusi? Botambe botambe nabo nkoigwa ng'a ng'a nya nyaboke ochire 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 komochegia, akomochiera mpaka mwaye aria ase akare. Omwana oyo igo nkoimokia bono chingori nkurure mpaka bwaye. Lakini tata, yaani ebirengererio eng'encho naende na egento nkere nainyoire, ekemaene kia Yeso goika ng'a onye ninche, onye ninche nanyorete omosubati onga buna Nyamusi. Ase eng'encho ndoche ng'a amang'ana amange abeire ase efamiri eye iga bakore komo baka oyo agare komoa amang'ana korwa, oyo omoa amang'ana korwa, mpaka bono ong'eire korora kana buna omosubati obwate chimbaa. Nankoba mokaye ominto, nankobwata yaani inche ndang'anye pi korwa ase efamiri eye iga, erinde nda ndaa mama na na nyaboke ribaga, erinde erio ng'iba ng'ibise gochia aria. Erinde erio gose ning'enderere. Koganya tari korakwa richibu yaa, yaa amang'ana ande ogotumia buna omosacha ogotumia obongo, omanyete egento onsikerete mokaya, nabo okorora akirete iga are igo oroche ng'a tarochi, lakini ima nkonya korengereria are nere nkonyo ngocha ngocha are ne richibu. Kerabe ng'a okong'anya nakwo richibu, kagicha banyore omorembe, inche tingokana, nabo bakogenda ase bakomenya, kagicha bamenye ase manyete na inche nko na naeta nabakwania, tagenda amenye igo mpaka ng'ebe noo bakonyora omochokoro timanya, lakini rende amang'ana aya nkonyarengereria inde. Egwateba kwanyoraa nyaboke ogokora ki gwateba? Nyamusi gose buna ngocha iga. Oh, nyamusi kwaumerana nere. Nere naumerana nere, narora ng'a abwate ebirengererio, lakini tata naende gaki ase ogwancha kwabo, ntagete omanyete bono buna aye tata buna aye tata buna aye omonyene omochie oyo. Aki mama nimete eki ekomoetanera mokaye, bono nogotera okwo kwaye, Aki bono omeine etalanta yaye, eki eki eyio nere ogokora igo. Inche ase taiyo omokundegete gaki mama, naende bono naki orache agokuneka omosacha oo, omosacha omomete nere nyomba mama. Mokaye nere ondusetie ase nandusetie, naende ase taiyo taiyo nare gocha iga iga nche komokundeka. Kwamanyire gose neri gwachiete okaegwa, buna erio okoragenda roche mong'ainane na abasubati bande, erinde okabuga ng'a nerigiya okomoa, kumbe kwamoeire ribu. Ekigero ki nkoigwa ore na nkero, ngokorekana kere? Eh, lakini nkoraigwa ore ng'a abasubati bande, inche tari aye bono natebire, ng'a abasubati bande nkorang'ainana bare, ng'a genda origie gose nka baba, kwanyora ng'a omwana orenge buya oakire nyaro, nonya na ogwesibia tari gwesibia, ekigero ki nkorakeigwe ore? Basi, aye bono, onye gokoigwa, aye bono genda bono okundore iga aria, erinde onche omwana one karabe bwero. Inche Nyamusi igo igo okobera bwone iga full time, korakundore igo nonyigwete egekundo keria okundorete omwana one, akona kwara amagoko, akona gokora gose naki, erinde nainche ong'e omorembe, mbakinie buya buna abana bane, nainche omochie one, ororekane, ogerete manya. Mpaka omogaka onde rero tari konyigwa pi, ninkwana rigiya, ninkora ki, tari konyigwa. Nayogerete, manya ng'a kwang'etanirie inche na omogaka ominto korwa gese tonyuomana, inche totana komachachana rinde, totana koirana. Mama kware gwanchera nde okwane mokaye. Aye naye omonyene bweka araigwe naye mama omwabo. Inche nche komokwanera iga aratebe tindi side yaye mama. Nonya aye nabo oko understand efeeling eywo omonto araigwe. After all inche ngomo inche ngotema ande komosupport sana, bono naende nchi komokani gaki mama sitaiyo nachi komokani motebie atige gotera. Gaki mama eyio eyio ne etalanta yaye sitaiyo nanyare gaki mama. Tema Noroche komokwanera aye omonene, inche noroche na inche tingaeti gose ninyara nere gaki mama. Ntagete okore orore buna ogokora amang'ana ago iga, otura orangerie nyamusi aye omonyene, orateme komokwanera, gose nachengie ebirengererio ase eng'encho omanyete naende bono igaa, amochani ng'a otwarire ebirengererio ekemanyererio gose nabo arang'anye, ang'anye omanyete rieta riaito rifamiri eri rikoba ng'a rora aba aba abana baria ba omogaka oria risemba. Mari momura oria omonene iga arete omosubati, mbari korenda, bakamomiokia ebitina ebitina iga, mari bono intwe torabase konyora obosooku. Igo bono gaki na chinguru chiago bono iga, okwane na Nyamusi, omoadvise, naende egento kende tata ntagete gogotebia, nyaboke ere, rora ng'aki okomorusia iga airane bwoye, emochie oyo noyo ogo, nandwanie omaete, nataka ndwanie, Eh? nataka ndwanie, eki naki ntaragotebia. Nyaboke. Nyaboke omonyene. Agataka akorwania aye. Omanyete bono tata oro buna akonya mokogoti mokogoti moko buna atakambe iga obokogoti obo onsi. Akonya konang'ina ng'a mokogoti mokogoti, gataete ko yaani ako ambwate iga, ambwate iga tata. Na ulienda hospitali? Hapana, nilipewa dawa ya kienyeji na shosho. Dawa ya kienyeji? Naam. Aha. Angalau sasa nimepata nafuu. Saa hii uko sawa? Mm, sasa akili yako unafikiriaje? Nimerudi kazi. Kazi kwangu? Hapana. Sidhani nitaendelea na wewe. Madam tu nisamehe. Tafadhali, sidhani nitaendelea na wewe hapa. Nisamehe. Si kwangu. Nisamehe. Yaani watu huku nje wanatafuta kazi watu wengi. Unadhani wewe ndakubembeleza? Madamu hapana, unajua ni ugonjwa. Hapana. Siwezi kaa na wewe by the way. Unatoka kazi. Madamu nisamehe tu. Nipe But- nafasi ya mwisho. Let me tell you. Nitakusamehe leo. Lakini siku ingine ucheze na kazi yangu kijana. Utaamini ni mimi naongea na wewe. Asante madamu. Noroche efomu ere ogochi gotumeka, aria ogochi komotebia ng'a ninche ngokundegete ase eng'encho ekero mwang'ainanete iga abwo ase mwang'ainanete, aye okomotebia ng'a naki rende otakoira ng'ora ase eng'encho eria gwakorire ki? Gwakunda oyio. Otakoira ng'ora, erinde onyore ogochenchia. Aye bono ogochi gotenena ochi komotebia ng'a ng'a chenchia gose naye ng'ate naye ase naye ekebunguo, iga aria ekebunguo aye ogende oigore iga, baas, omwana one abe boronge. Mama gaki namotebetie, namotebetie agantebia ng'aki ng'a omokaye ntimosupport kende gionsi. Mama gaki eyio nakong'u sana naye gaki tingonyara pi mama, tingonyara. Tokonyara, ekero rende bono okonyara nokorwa bwane igaa, eri na eri nario nere esolution, eyio nere esolution. Eki naki kiagera nakoa chiwiki ibere, chiwiki echi ibere chibwekaine amang'ana aya abere gwantebirie ng'a tori konyara ase eng'encho inche nagotebirie nkorere iga, gwatebire tori konyara. Aye bono, ekere ekieng'encho keria kiago inche ntagete otige nore nore nkende gionsi keria okorora ng'a kere ekiao. Nore na ebikombe onye mwaenanete chibesa okagora, ebi bire ebiao, in fact oimokie ekere ekiao okore ki? Ogende. Chinsa ocha kong'a pressure iga iga, noroche buna ense yeturekire buna ense yaerire, bono ocha kogera ocha kong'a pressure iga iga, mwana one acha kona kwara amagoko para, nyamusi, nyamusi okogera enchara etari kondi pi ngochi korengereria omwana one, kende getari gosoa, nchara etari kondi, aye bono.